Dormiunt in somno pacis. Ipsis, Domine, et omnibus in Christo quiescentibus locum refrigerii, lucis et pacis, ut indulgeas, deprecamur. Nobis quoque peccatoribus famulis tuis, de multitudine miserationum tuarum sperantibus, partem aliquam et societatem donare digneris, cum tuis sanctis apostolis et martyribus, cum Ioanne, Stephano, Matthia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnete, Caecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium non aestimato meriti, sed veniae quaesumus, largiter admitte, per Christum Dominum nostrum. Perque mihi omnia, Domine, semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audimus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saeculo. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare, et coordinare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Offerte vobis pacem. And the deacon invites the faithful to exchange the sign of peace. And the Pope, of course, greets each of the new cardinals with whom he is concelebrating with the sign of peace. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, beati qui ad coenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Christi custodit me in vitam aeternam. And the priests begin the distribution of Holy Communion. And having distributed Holy Communion to the ministers, the Holy Father descends from the altar and will offer Holy Communion to a small number of the lay faithful who will approach and receive the Holy Communion kneeling and on the tongue, as is the universal practice throughout the Church and is now customary at papal masses.